Good morning. Ababa nga pagpampanunutan ta nakatatidog da ito'y ibanghelyo tayo nang ngagantay amin ti napasamak, nakaamames, nga pan nakapapatay ni Apo Jesus, pan nakalipot, pananggulib dagiti kakadwana, pan nakapadpadakes, pan nakadusa. Nung atano dagiti lalaki ti imay tatay ta indrama tayo, tinuptupraan da, kung nada kumasa da pinakulan ti ulo da, kanusyak nga tati mapakulan na kasjay aperkatek mo tamaysan, pinaglaing kayon ko na mo din, dahita nga kaaduda ko mga nang pakpakaol, kagasa mo dahita nga rigat na mo, piman, dahita sa dagiti agkun ko na, nga iso ti ari da, gamin messianic entry ko na, idi sumrek ni Apo Jesus ijay Jerusalem, messianic entry, triumphant entry. Ammo na amatay, ammo na madusa, ammo na amailan sa iti krus. Ngem sinarakusok na simrek latta ni Apo Jesus. Sinarek na. Kadagiti tattao inday dayaw damet, anyat inday dayaw da, kasano pa nang iday dayaw da. Kinagayan da di asno nga pagluganan na, inyaplag da dagiti kagkagayda, nagala da ti bulbulong, sangsanga, palma, indaydayaw da, madaydayaw ti Diyos, kunada, iso ti arimi, iso dayjay tultuladin tayo, iso dayjay araramidin tayo met, dayta Domingo Ramos nga ibagbaga tayo. Ngam kitaan tayo at dayta nga ramos tayo, maawatan tayo nga mismo, noan niya ti kaipapanan, noan niya ti kinapateg na kada tayo. Iso nga da tayo, ugali tayo nga Ilocano, Pilipino, no at daramos tayo, isabit tayo di ayan ti sango ti ruangan, ikabil tayo iji altar, na duma-duma mo ti interpretasyon tayo. Ikabilda ka no dyan ti ruangan ta kontrakimat kunada, wana ibagak sa dato yan, kontrakimat kunada, kadijay ruangan ta ramos, dijay mo unag ni bakit mo nga guruod, oray ka no manong ramos, ta ikabil mo tarwar. Kontradakes nga espiritu, manggagamod kunada, agliblibas mo nila kay mga sumrek nga nasaniban ti espiritu ti tubay to, di, makastriklat tamat. Nagitidad duma, nagsinadan ti pinapaitan mo no sinanglawan, po inton agingat da, di mo iitiramos, at least nasantuan data pagingat yaw. Diyak amo na niya ti kaipapananangam, laglagi pan tayo anga, inwagayway tayo, tatay ko inwagayway tayo. At dapay minsan nga napanak nga parokya, gapo talaga jidad duma, nadamag da nga Ramos gayam, Domingo Ramos, awan na itugot da, tila na sip-sip akdan, uray di rabi, at damang kasjayan, anya yinaala da, bayabas, bayobana, aludig, ay idibendisyonak, abe wagsa-wagsak da kanyak, apay na anunganak nga, panyo, iyablablat kanyak data Ramos nga. Palma, kunada da jay, bulbulong. Kano ko kitaan tayo, inwagayway tayo, amutay kumaati kay papananan, nyat ibagbaga na ditoy, ni Kristo ti arimi. Sumrek ije Jerusalem, makisarek tayo mat, sumurot tayo mat. Aging nga indanon tayo, ije unag tibalay tayo. Ibagbaga na dijay, ni Kristo kumaati ari. Iso ti ari ti kinapakumbaba, iso ti ari ti kinapudno, iso ti ari ti panagiinnayat ti pamilya. Hantay ko maliplipatan no nakakabil, ayan ti altar tayo, palpaligit na lata nga iso ti mga idadaulo ti pamilya tayo. Kada ito'y nga pamilya, nga agtartarigagay nga sumurot ken ni Kristo, iti kinapakumbaba, iti kinapudno, tartarigagayan tayo nga daytoy nga pamilya, makisirek tumet, haan lang nga ditoy, o nagtisimbaan, no di sumrek tumet, iti biyag nga agnanayon. Ay sugarod nga ramrambakan tayo. Data yun, mangruginti si mana. At data yun, mangruginti, kayat na nga sawan, mangruginti, ramrambak tayo ti si mana. Katitartarigagayan tayo, daldalosan tayo, anya na ganan, maabak tayo, ijidaan akatatao tayo, takaslakin ni Apo Jesus, into no agungar, makipagungar tayo tumat. Kumasapol ako na nangarod dayjay ka no anya
ti kababalin mo idi si bibiyag ka, isuntumat laeng ano pumusay ka. No sika ka nagtaltalag ka kin Kristo, nagkamkamang ka kin kuana idi si bibiyag ka, ni Kriston tumat laeng ati kamangem no pumusay ka. Unfair met ano ti mapanmagkin ni Kristo kadagitay hampay makaammo ti simbaan. Dagiti kuman kantyaw laeng nga nakita da kayo nga lalaki nga makimisa ka, nay padi-padi ka meten pare, aglabas ka di langit. Alangan nga isudan to ti nakastrek yan ni Apo Isus, kadida pa'y ammo no ayan na ti ruangan ti simbaan. Baliktad meten Jak amo ano inton matay dan isirek dan tudtoy kasanong orte isirek da di da maammo ruangan. Alahantay nga problema idan, ngamti bagbaga tayo, datayo nga agtartarigagay nga sumurot ken Kristo, maawatan tayo dagiti aramiden tayo. Inwagayway mo taramos mo, ni Kristo ti ari tayo, ni Kristo ti ari ti pamilya tayo. Datayo nga agsakripisyo nga sumursurot ken kuana, ng inton malam, agistasyon tayo manan. Napatig da itoy. Dagitoy pagistasyonan nga dagitoy na nakabitin itoy, nagpipintas ngam aramiden tayo to ti aktual. At dadagiti ladawan tayo. Datayong agsakripisyo, mangpadpadas ti panagtutuok ni Kristo, tartarigagayan tayo ti madalusan, tapno matay tayo yedaan akatatao tayo, tapno addan tumet panagungar. Titured tayo nga mangsurot ken ni Apo Isus, taura isuna ka amunan, natuptupraan, inlibakda, liniputan da, dagiti mangibagbaga nga nagkari, nga adalan na nga dida kanto pulos panawan, idirigan rigat, nagtataray da, naabak da. Kada tayo mat, iti panangilaban tayo mat, dahiti nga pamati, haantay nga ag-give up, sumurot tayo latakin ni Apo Isus, tabarbaring, dahiti sakripisyo, tured tayo mat nga mangipablaak kin ni Kristo, isuntumat ti rason nga sumreg tayo mat, iti biyag nga agnanayon, sumreg tayo tumat, iti nailangitan a Jerusalem, sumreg tayo tumat a makikaysa ken kuana. Kalaglagipan tayo, nga dahito nga tartarigagayan tayo, no man pa'y nakapsot tayo, no man pa'y adot pagkurkurangan tayo, bigbigbigan ti Diyos, titarigagay tayo, itinadalos a puso, bigbigbigan na, dagiti sakripisyo, ti isusurot tayo ken kuana. Kamaudyanan na, dagiti nga aramid tayo, inya ti mangted tinamnama, nagungar ni Kristo, kamaudyanan na ti alimpatok ti amin anak Kristiyan wan apamati tayo ti panagungar ni Kristo. Kano makipagungar tayo ken Kristo, no madalusan tayo, kasla nagungar daytoy abagi. Ngam ad-addan to nga ti panagungar, daytoy ito napudpudno nga panagungar daytoy nga bagi, inton makikaykay satay ken Kristo. Anya nga ti rumbang nga aramidan tayo, ipapuso tayo dagiti aramid tayo. Iti daytoy nga Semana Santa, dalusan ti puso, tarigagayan ti agpakumbaba, sumursurot ken Kristo. Takamaudyanan na tintulat ta grasya ni Kristo, ti mangpagpabileg, mangpaspasanto, mangdaldalos, mangigoy-guyod, kada tayo nga sumurot, iti tugot na, tapno makapudno tayo tumat ang makikadwa ken kuana.